Abang, dari mana? Aye udah bikinin kopi dari panas sampai dingin, dari dingin sampai panas, Bang. Kopi meriang, Neng. Abang habis jalan kaki, Neng. Dari Pondok Ranggon. Pondok Ranggon, Bang. Ngapain, Bang? Dari ATM. Abang mau ngambil duit, ye? Ya, rencananya sih begitu. Nanti abang kasih duit Neng juga kan? Tapi abang kok lemes banget dari ATM? Iya, tadi pas abang ke ATM Pondok Ranggon. Ngantri banget, Neng. Ada kali 30 orang mah. Itu ngambil duit apa ngantri sembako, Bang? Ya ke ATM lah, Neng. Tapi abang nunggu lama banget. Jadi abang cari ATM lain. Terus abang ngambil ke ATM mana? Abang jalan kaki lagi, Neng. Ke Cilangkap. Oh, jadi ngambil duitnya di Cilangkap. Kagak. Kok kagak? ATM-nya rusak, Neng. Kagak jadi ngambil duit dong. Tetap jadi. Makanya abang jalan kaki lagi ke Malaka. Alhamdulillah. Tapi di ATM Malaka nggak ngantri nggak rusak kan, Bang? Ya ATM-nya sih kagak rusak kagak ngantri, Neng. Terus kenapa, Bang? ATM yang di Malaka minta maaf, Neng. Maaf, udah kayak lebaran aja, Bang. Iya, tadi pas abang masukin kartunya, ATM-nya bilang begini, maaf, saldo Anda kosong. Kosong.